na lang ako doon sa palang. Focus ako la ratay ken, kandidato ken. Gana ning.